Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bulan Gabus. Afan Nasution. Oke, kali ini kita akan kembali penelusuran di mana nih? Mana kok dibilang nih? Ini dibilang ya tempat yang pertama kali kita explore kemarin. Banyak yang minta juga bang, kesan lagi katanya kan. Ya. Tapi sekarang ada tamu istimewa. Tamu Apa istimewa. itu? Hah? Ada Datang dari siapa? subscriber kita. Oh, Dia oke, pingin ikut ikut explore sama kita ya kan. Boleh. Mana dulu abang bang? Sini dulu bang. Oke bang. Oke, mantap. Luar biasa. Keren Bang. Channelnya keren sih. Siapa bang? Dengan abang siapa bang? Nah, dengan saya dengan nama Top Ramadana. Topik Ramadana. Oke. Jadi kayak mana menurut abang explore kita ini? Gimana ya bang? Saya dari pertama melihat subscribe, saya kan termasuk subscriber abang. Enak sih nih, lucu ya. seram. Jadi dia nggak jadi satu semua. ada seram, ada lucunya gitu Jadi ya. satu, keren, kocak, Iya. kocak. Jadi udah siap nih ikut penelusuran kita. Siap. Cuma Oke ya, kameramen. biar nggak kebanyakan apa ya. Ini udah jam berapa nih? Tengok coba. Jam 12. Jam 12 ya 12 teman-teman lewat. ya. Enggak nampak. 6 menit. Ya. Oke, yuk langsung aja ke sana kita ya. Langsung aja ya. Ikut. Yuk, ikuti terus. Bismillahirrahmanirrahim. Ini belum tempatnya ini ya. Belum. Kita masih di jalan. Iya lupa nih. Kita kan belum baca doa nih. Mau doa dulu apa enggak? Tapi di rumah pun tadi udah baca doa dulu sih. Cuman kalau Oke. lebih apanya ya Ya kan? biar lebih afdol lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita doa dulu ya. Yuk. Masih dicari berawal. Udah paling terang. Paling terang ya, cuman ini aku sebarkan. Iya. Ini kameramen nggak datang ya? Di kameranya bolos dah. Kameramen selalu aman. Gunggung. Wah ini kalau ada gunggungan berarti Ini pakai untuk flash. Aman ini kita kan ada ini. tapi turun kabut apa asap nih? Nggak tahu, nggak mungkin kabut apa? Tangan nggak bisa gunung. Tapi entah ya. Ini gelap gulita ya teman-teman ya. Ini sebetulnya belum tempatnya ini. Wilayah TikTok semua aja. Belum jamnya. Maksudnya ini kan jam 12 lewat. Enggak jam 12 lewat. Iya. Mau gabung. Belum gabung nih. Lungsuran ya. Oke banyak. Assalamualaikum. Oh, ini pohon yang bilang orang tua. Hah? Bilang katakan sama. Pohon ini. Gelap ya. Asli. Oke, aman kan? Mana yuk? Kameramen. Terus saya jalan. Orangnya selalu aman. Iya. Iya, karena di belakang. Aman enggak? Ini kita lurus ya. Assalamualaikum. Gelap ya. Nggak ada apa-apa sih. Daun. Ini aman kita nggak pakai sepatu itu. Nggak ada ya. Apa itu? Daun. Mana? Itu. Daun ya. Wis. Mantep ya. Ini jagoan-jagoannya nih. Sama subscriber. Datang tamu nih.
Sudah kita apa lagi? Aman. Kunci tangan. Yang mana dia? Nggak ada ya. Ada pernah orang lagi di sini. Ada bang. Jalan yuk. Enggak, Keladang-ladang. kemarin katanya apa bang di sini bang? Orang ngegas. Hah? Orang ngegas. Nah, kemarin tuh katanya banyak yang diganggu dari daerah sini, tapi ini kan siang aman ya. Aman nih. Malam nggak ada. Ada itu. Kondisi tidur. Bisa Allah berdoa tidur. Tidur nih. Masih lobby. Ada ibu-ibu guys. Udah jam TikTok nih. Apa? Ini jatuh gitu sini. Ada ya. Ya sih bang. Bambu nih. Ada tuh kayak dorong nih. Hah? Kok ada suara itu? Apa? Suara anjing. Iya, anjingnya makin kencang. Panas. Hah? Mungkin panas mungkin. Panas. Mungkin Daun bun daun. Panggil John. Ini nasi dan Panggil. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. enggak ada sini ya. Itu binatang enggak? Ada. Dalamnya gelap. Pada kemana-mana. Mana? Ada apa? Enggak, Bang. Ada yang gerak-gerak. Nggak ada, nggak nampak. Sana lagi yuk. Sana udah habis belum? Belum lah, sana terus. Sana apa jurang? Kolam juga. Katanya orang banyak yang mancing juga ada di sini, tapi kalau malam nggak ada yang berani. Hah? Itu. Apa? Bambu guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa? Kodokan. Bukan kodok bang. Apa? Makin banyak geraknya. Tek. Nggak ada. Jalan coy. Hmm? Jalan. Ini jalan tadi. Enggak, bukan jalan. Enggak, ini tadi barusan. Kercek-kercek gitu. Iya, enggak, mungkin baru jalan. Mana? Gitu. Assalamualaikum. Sana terus. Kenapa? Ya udah terus ah. Nggak apa-apa. Suruhan kan bang? Ya, aman. Kayak ketawa-ketawa gitu bang. Kayak kok lain. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik itu. Bisa sampai sana lagi tuh. Ada apa tuh? Buntu lagi sampai sana tuh. Udah ada yang dengar udah kayak ini juga kan. Oh, ini rumah ke sana. Sana kita yang satu itu. Ini katanya orang itu yang apa? Jenis. Yang penting kan kita udah buktikan itu. Sampai sana. Berapa menit? Udah 10. Ih. Sinilah Dan. Sini. Sini di situ. Lah abang tiba-tiba. Awas aja, awas aja. Lah abang tiba-tiba gini. Aku ini. Itu. Itu aja komedi aja ya. Di situ lah kok. Sabar dulu bang, sabar bang. Mau kok mana gokil kan? Nah. Ada orang di mana nggak? Ada suara Lah, itu apa tuh? Oh, ala kamu. Kamu mana bang lama? Aduh. Itu orang mana? Hah? Oh enggak, suara di HP-mu ya? Jangan malu. Nah, lagi. Enggak lagi bang. Yang kita masuk kemarin kemana bang? Sini bawah. Kayaknya di situ sih. Situ kita kan ngambil Mana? mana ya? Kita ngambil bambu di situ, Pak. Assalamualaikum. Kapan di mana ya? Alhamdulillah. Kapan di mana? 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 Ini. Kemarin kita jalan tuh kemana?